Mej kwv tij nyob rau hauv lub zos Hmoob toj siab deb deb nroog kawg nkaus li. Lub zos no tsis muaj fais fab mus txog ces lawv tsuas yog siv teeb roj ntsuam los siv xwb. Cov teeb roj ntsuam ntawd ces nws tsuas yog ib lub zoo nkaus li lub kaus poom hlau xwb yom, tab sis rau ib co roj uas yog roj kav xuas, ces peb hu tias roj ntsuam. Lawv ib txhia lawv kuj muab hu roj daj no yom, tab sis peb hu ces peb tias roj ntsuam. Yog li peb thiaj tis lub npe rau lub teeb ntawd hais tias teeb roj ntsuam. Lub teeb roj ntsuam ntawd ces nws muaj ib txoj xov paj uas yog muab coj mus tso puag hauv lub qab teeb es muab chev hauv, mam li muab nws rub tawm tuaj ib vog rau saum lub ncauj, ces mam li hlawv xwb yom. Lawv cov roj ntsuam uas lawv siv nyob rau hauv lub zos hauv ces tsuas yog lawv tuaj yuav nyob rau puag nram zos Nplog xwb, deb deb kawg nkaus li. Tuaj ces yeej tuaj ib hnub kev, tsis muaj kev tsheb mus txog thiab ces tsuas yog tuaj ko taw xwb. Ces txawm muaj ob kwv tij nyob rau hauv lub zos hauv, tus tij laug ces nws txawm mus ua tub rog lawm, ho tus kwv nyob hauv vaj hauv tsev pab niam thiab txiv ua liaj ua teb. Thaum tus tij laug mus ua tub rog tau ntau xyoo, ces tus kwv twb loj tiav hluas lawm thiab. Tus kwv txawm tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lub zos hauv. Nkawd twb sib tham los tau ntau xyoo lawm, tab sis thaum tus tij laug nws ho tawm tub rog los txog, nws los pom tus kwv tus hluas nkauj ces nws txawm nyiam nyiam heev li. Nws mus tham tau ib ob hmo los tus kwv tus hluas nkauj ntawd yeej tsis nyiam nws li, los yog tsis nyiam tus tij laug ntawd li. Tus tij laug mus ces feem ntau yog tus tij laug mus thaum lig lig lawm xwb, vim rau qhov hais tias tus kwv nws twb mus rau thaum ntxov ntxov lawm. Ces yog tus tij laug yuav mus thaum ntxov thiab no ces nws yuav tsum mus ntsib tus kwv xwb. Yog li ntawd nws thiaj tos kom tus kwv los mus pw lawm, nws mam li mus kom tus kwv thiaj li tsis paub. Tab sis nws mus txog thaum lig lig lawm ces tus hluas nkauj tsis kam nrog nws nyob lawm. Tus hluas nkauj tsuas yog hais ob peb lo lus xwb ces tus hluas nkauj mus pw lawm. Tus tij laug nyiam tus kwv tus hluas nkauj heev dhau lawm. Xav li cas los tus tij laug yuav tsum yuav los ua poj niam xwb xwb li. Yog li ntawd, tus tij laug thiaj li khwv tswv yim dag rau tus kwv hais tias lawv cov roj uas lawv siv rau hauv lawv lub teeb uas yog teeb roj ntsuam ntawd tag lawm, kom tus kwv nqa ib lub ko tuv es mus yuav cov roj ntawd los lawv thiaj li yuav tsum tau siv. Tus tij yeej paub lawm hais tias yog tias tus kwv mus yuav tsum siv sij hawm ntev xws li ob hnub mam rov qab los txog. Vim rau qhov tias deb deb ces mus twb yog mus ib hnub mam mus txog nrad, thaum mus txog nrad ces mus yog yuav tau roj xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces yuav rov qab los los yeej los tsis txog vim rau qhov tias tsaus ntuj lawm ces yuav tsum los pw ntawm tej tog kev, yeej tsis muaj ib lub zos qhov twg li, tsuas yog muaj tib txoj kev uas tuaj mus rau pem lawv lub zos lawm xwb. Ces txhua txhua tus neeg uas tuaj mus yuav roj nrad yuav tsum tau pw ib hmo nram zos Nplog kom pom kev tso lawv mam li sawv tsees thaum ntxov ntxov rov qab los mus, es los mus txog ntua pem tsev ces hnub qaij nroos twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Yog li tus tij thiaj li tau dag kom tus kwv mus yuav roj, es lawv thiaj li tau siv no. Thaum tus kwv mus ces tus kwv mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj mam mus txog nram zos Nplog. Thaum tus kwv mus yos tau roj yuav ces yuav tau roj xwb twb tsaus ntuj lawm. Tus kwv thiaj yuav tau nrhiav chaw pw nyob rau nram zos Nplog nrad, vim rau qhov tus kwv twb mus mus dua lawm ces nws twb paub chaw pw lawm, thiab twb swm cov Nplog nyob rau nrad lawm. Hmo uas tus kwv mus yuav roj ntawd xwb, tus tij laug txawm yaum ib tug phooj ywg mus zij kiag tus kwv tus hluas nkauj los yuav poj niam lawm ntag. Hnub tom qab lub hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj uas yuav tab tom yuav tsaus ntuj ntawd, tus kwv mam li los txog. Thaum tus kwv los txog ua cas pom tus hluas nkauj nyob hauv lawv lub tsev. Tus kwv kuj xav hais tias tej zaum tuaj nrhiav tus kwv xwb. Tus kwv txawm nqa roj los cia kiag thiab txav mus ze zog na has, ua cas nws tus hluas nkauj txawm sawv tsees khiav mus rau tom nws tus tij laug lub txaj lawm. Nws niam thiab nws txiv mam li qhia hais tias nws tus tij laug twb coj los ua poj niam lawm. Thaum ntawd ua rau tus kwv mas chim heev li, tiam sis ho yog los yuav yus tus tij laug, los yog yus tus tij laug ho yog tus mus coj los lawm, ho tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Tus kwv thiaj li cia li li ntawd lawm. Thaum uas lawv twb mus xaus tshoob tag thiab tus tij laug thiab nws tus hluas nkauj uas yog nws tus niam tij ntawd twb los mus ua neej yuav luag txwm ib lub xyoo lawm. Nws tus niam tij twb muaj ib plab me nyuam loj loj twb yuav los so lawm. Tab sis lub sij hawm thaum uas nws tus niam tij los so es yug kiag tau tus me nyuam los xwb, ua cas tus me nyuam quaj kiag ob suab xwb cia li tuag kiag li lawm ntag. Kuj xav hais tias tej zaum yog tus me nyuam yeej los li ntawd xwb kuj tsis quav ntsej dab tsi thiab. Ntxiv ib xyoo tom qab, muaj dua ib tug thaum yug kiag tawm los xwb, zoo nkaus li tus qub thiab ntag, quaj ob peb suab xwb tuag kiag li lawm thiab. Pheej ua li no los tau peb lub xyoos, yug tau peb tug puav leej yog tub tab sis yeej tsis nrog nkawd nyob li. Thaum no tus tij laug thiaj li mus sab laj rau cov laus los yog sab laj rau leej txiv hais tias yog ua li cas nkawd ho yug tau me nyuam zoo li ntawd. Leej txiv thiaj li tau hais tias yog zoo li ntawd lawm ces ntshe yuav tau mus saib tus puas yaig seb zoo li cas. Yog li ntawd tus tij laug nws thiaj li nqa tau peb tug xyab coj mus rau txiv neeb saib seb yog tes dab tsi. Thaum tus txiv neeb saib tag nws thiaj li qhia hais tias, Ob, tub na, koj tus poj niam no mas thaum ub thaum nws tseem ua hluas nkauj nyob, nws tau mus cog lus rau ib tug hluas nraug lawm na. Nws tau cog lus hais tias yog hais tias nws thiab nws tus hluas nraug ntawd leej twg xub xub yuav txiv los yog xub xub yuav poj niam uas tsis yog nkawd sib yuav ces kom yug tsis txhob tau ib tug me nyuam yuav li ntag. Yog li ntawd tej zaum koj tus poj niam yog tus xub xub los yuav koj es nws tsis ua li nws tej lus cog tseg, yog li ntawd neb thiaj yug tau me nyuam zoo li ntawd thiaj tsis tau yuav ib tug kiag li. Thaum tus tij hnov li no ua rau nws me siab thiab kuj xav hais tias yog ua li cas nws tus poj niam ho mus cog lus li ntawd nrog leej twg lawm thiab. Thaum tus tij rov qab los txog tsev, nws thiaj li mam ua tib zoo rov qab los nrog nws tus poj niam tham hais tias thaum ub nws puas tau cog lus nrog ib tug hluas nraug qhov twg li. Thaum no tus poj niam nws mam li teb rau tus txiv los yog teb rau tus tij laug ntawd hais tias nws yeej muaj kev cog lus nrog ib tug hluas nraug dhau los lawm, es yog ua cas leej txiv los yog tus tij laug ntawd nws ho yuav xav paub thiab. Tus tij laug nws thiaj li qhia hais tias vim rau qhov nws mus saib xyab es txiv neeb lawv hais li ntawd nws thiaj li los nug seb yog leej twg. Yog hais tias yog leej twg no ces yuav tau mus ua ib pluag mov coj los mus thov tus ntawd kom nws thim nws cov lus uas tau cog cia ntawd rov qab es thiaj yug tau me nyuam yuav. Thaum no tus niam tij nws thiaj li tau qhia rau tus tij laug hais tias nws tus hluas nraug uas nws tau cog lus nrog ntawd ces yog nkawd tus kwv xwb. Thaum no tus tij laug mam li nco dheev txog hais tias ua li cas nws tus kwv thiab nws tus poj niam txawm siv cog lus li ntawd thaum twg los lawm thiab. Tab sis nws ho muab xav rau qhov hais tias tsis tau ib tug me nyuam li, li cas los ua txhawm kom muaj me nyuam los nta nws lub neej los yog los saib los xyuas nws rau yav laus. Yog li ntawd, tus tij thiaj li tau mus sab laj rau leej txiv hais tias ntawm nkawd yog tim li ntawd rau li ntawd es yuav ua li cas. Leej txiv thiaj li tau hais tias yog muaj li ntawd xwb ces kom nkawd kav tsij ua ib pluag mov es hu tus kwv los, thov kom tus kwv ho thim cov lus ntawd rov qab es noj pluas mov ntawd. Tus tij laug thiab tus niam tij thiaj li tau los ua ib pluag mov, hu tus kwv los es thov kom tus kwv thim cov lus ntawd rov qab. Tus kwv nws los yeej chim kawg nkaus li, Nws yeej tsis xav thim cov lus ntawd rov qab vim hais tias nkawd tau cog cia lawm. Nws tus hluas nkauj yog tus xub xub khiav los yuav nws tus tij laug, yog li ntawd nws thiaj li tsis xav thim nws cov lus li. Tiam sis vim tias cov laus lawv hais heev heev lawm, nws tus tij laug thiab tus niam tij uas yog nws tus hluas nkauj los thov nws heev li lawm, nws thiaj li ua ib siab los noj pluas mov ntawd thiab thim nws cov lus uas nws tau cog cia nrog nws tus niam tij ntawd yav thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug nyob ntawd rov qab lawm. Tom qab li ib lub xyoos xwb, tus niam tij thiab tus tij laug thiaj li yug tau ib tug me tub muaj txoj sia thiab nyob khov kho li luag lwm leej lwm tus li me nyuam thiab. Txij thaum ntawd los tus kwv thiaj li ua ib siab hais tias txawm li cas los tam sim no nws tus hluas nkauj yog nws tus niam tij lawm, es cia nws ua ib siab mus nrhiav dua lwm tus. Yog li nws thiaj li txiav txim siab mus tham dua hluas nkauj. Tau ib hlis tom qab xwb nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj, nkawd kuj sib nyiam thiab. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab yuav tus hluas nkauj ntawd los ua nws tus poj niam lawm. Es zaj no los kuj luv luv xwb thiab, kuv muab hais los rau peb sawv daws mloog tso tseg txij li no xwb. Vam hais tias sawv daws yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab. Muaj qhov twg hais tau tsis zoo tsis ntxaws uas sawv daws tsis nyiam no los ho thov zam lub txim pub thiab ho sau ntawv tuaj qhia thiab. Ho yog nej leej twg ho nyiam raug cov dab neeg uas kuv hais los no thiab, thiab cov nkauj uas kuv hu tawm los, ces ho thov pab nias like thiab subscribe rau kuv tshooj YouTube no thiab. Vam hais tias nej sawv daws yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm zaj tom ntej no.